Iya tentu namega tau bangkerro, nasaba mangusaha beppai na menre-enre dalle na gangka mabbalu oto. Sisenna mabbalu oto, nasare mabbalu beppai, macet mati tu, nasaba matti wae tuona. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, tau matoa tau mappaseng, agi-agi monroi na mappammula mumadeceng, aja mututu-i narekko meloko madeceng selamanya. Makanya, iya ko to idi tau lino, iya dere, oh, pesan apa? Iya ko degaga amalan tulle pigau, kecuali sholat ini tadi, tidak boleh ditinggalkan. Cukup sholat. Iya ko degaga sikiri tabaca lainna, cukup salawat. Aja terserah ini. Apa iya salawat nomor siji ampunan, nomor dua asalamakeng, pammase, nomor tellu syafaat. Degaga ibadah mulle tanggungi tellu-tellunna, Bu. Nasaba mate, iya ko massalawa ki lako Nabitta kaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lako kita ke-10. Kan begitu? Makanya, magi na makkeda ke-10, sisemmo salawatna Puang Allah Ta'ala lokko atanna, gennani napake salama lino akhirat. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettu moloinna sussa, iyarega ri wettu engkana masalah nahadapi ri lalenna atutungenna, maka iyaro mancaji laleng naengka yolli mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Artinya aga? Pasengngi ya Bapak Ibu sekalian. Kadangkala tassiddie masalah iya engkai hadapi, justru masalah itulah yang menyebabkan kita dekat dengan Allah. Makanya mereka waccarama makkeda, maderri tu tauwe maccanring pi lakkainna nappa moto massempajang tahajud. Tapi itu nakko tau wajo ini, selingkuh pi lakkainna nappa massempajang tahajud. Engka painrenna melo nawaja, mallau lisu pi passingae nappa massempajang sunat duha. Kadangkala nanti doanya itu khusyuk ketika sakit. Engka alasanna de nanulle dottoro e muraiwi, nappai khusyuk dalam berdoa. Jadi kadangkala tassiddie masalah yang dianggap masalah, tapi di sisi Allah itu bukan masalah. Justru pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya, wasiatna to panrita berdasarkan hadis Nabi, makkeda, aja lalo titai iyaro polengngi, tapi titai aga hikmana iyaro engkae taalami. Makanya saya sering sampaikan juga begini, makkeda kalau ada orang yang dianiaya, teraniaya, justru mestinya orang yang teraniaya itu disuruh bersyukur. Jadi, iya ini yang teraniaya syukurki. Magai nasaba fasilitas nalengngi Puang Allah Ta'ala untuk supaya iyaro paddoangetta langsung tembus. Karena orang yang teraniaya itu doanya mustajabah. Jadi, ya, engka to gau bawangngi, Pak, Bu, aja tamasussa. Attarima kasihki. Makkeda, we, nalai deceng nengka tau pakkokae, nasaba iyana nassabari nawedding tembus paddoangekku lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, attarima kasihki okoro tau engkae manganiayaki. Irulle ga? Mammula di mappikir. Iyanaro yaseng ihsan, mappedeceng. Wala iyaro jae napigau'e tauwe dengan kebaikan. Nasaba di balik penganiayaan itu adalah hikmah yang paling besar, nalengngi fasilitas Puang Allah Ta'ala untuk minta langsung. De natattutu pintunna langi'e tabbuka. Jadi, orang yang sering teraniaya itu justru kadang lebih diangkat terus derajatnya. Yo, idi ko engka tau paujaki, kadang kala tu leiwalai, makkeda maladde paiko. Iya. Artinya, jangan lari ke situ, kembalinya kita kepada Allah. Nasaba iyaro fasilitas mi nalengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi fasilitas mi nalengngi, makkeda de'mi nacocok itarima paddoangengnge narekko tidak dalam keadaan teraniaya. Sehingga mesti taalami iyaro nappa wettu millau doang. Cuma mega tau naalami itu nallupai millau doang. Lalai dengan keadaannya. Dia tidak mengingat bahwa wasiat Rasulullah, orang yang teraniaya di antara umatku itu doanya mustajabah. Ini pelajaran pertama. Bettuangenna, iyanaro Nabitta mate benena, iboikot ekonominna, mate amurena, nonroi istilahnya berharap banyak, sehingga iyaro wettu iboikot ekonominna, tapi ternyata gara-gara itu Nabi diangkat ke langit. Jaji kadangkala narekko de'na gaga tu yonroi mappasanre, okkoni tu teppus padong. Makko memeng tiwi ta, Pak. Iya ko engka mopa di okko kantong 1 juta na to mangillau doang, de topa tu namaladde khusyuk. Millau di nasengka muajib di ku mopa. Tapi iya ko maliwasangi na de naga tau newa sissa de to nagaga duina, de tu padonna. Kadangkala hati nanti bisa khusyuk ketika sudah tidak ada sandaran. Iya. Jadi kadangkala makkiro. Jadi doa itu sebenarnya tidak mengharapkan sandaran selain kepada Allah. Makanya, iyaro paddoangengnge kadang tabbale. Istilahnya tabbale, tennia idi millau doang. Tapi yang mendoakan adalah orang yang disuruh. Kega yaseng, termasuk kan yang sering mungkin ada di Sengkang ini, Jumat Berkah. Ada ya? Di pasar ini. Saya sering wasiatkan Jumat Berkah itu gratis ya. Dibagikan gratis. Taruba, Ibu. Jangan digratiskan. Saya tidak sepakat Jumat Berkah itu gratis. Mestinya itu dijual dengan tiket ke surga. Tabalui 2.000 rupiah, nanti hasil pembeliannya kita tambah paketnya. Jadi orang yang mengambil itu sekaligus melaksanakan Jumat Berkah. Dan paketnya bisa bertambah setiap Jumat. Ini yang orang tidak pikirkan, Pak. Iya ko 100 paket, tabalu ita 2.000. Sebenarnya uangnya bukan untuk kita, itambahi paket e. Berarti bisa kita mencapai 120 paket Jumat berikutnya. Iya ko tabalu si 2.000, maka nanti 120 ini menjadi 150. Nanti berikutnya menjadi 200. Nanti Jumat berikutnya menjadi 300. Nanti Jumat berikutnya menjadi 400. Bahkan bisa dalam 3 bulan itu bisa tembus 3.000 paket. Magai, 3.000 tau mappunnai tiket tama surga. Karena masing-masing yang mengambil itu juga sedekah Jumat. Ini yang banyak orang tidak pikirkan. Ya, ko gratis matteru, de itu natattamba. Jadi bayangkan, narekko tapajokka iya Jumat Berkah dengan menjual dengan harga 2.000 per paket, de sito kena dibalu. Laiajak ni tau malengi untuk berjumat berkah juga. Ini yang harus dipikirkan. Nanti lama-lama di pasar sentral Sengkang ini akan berdiri warung serba 2.000. Karena itu dari Jumat Berkah yang dikumpulkan tempatnya, orang mengambil itu dikelola secara luar biasa, Bapak. Iya, ko nulle pajokka iya tauwe, 5 taung kita pajokka, wedding manre maneng tau Sengkang. Dari Jumat Berkah itu tadi. Ini yang orang tidak pikirkan. Iya, ko gratis ni matteru sampai kapan? Tidak mungkin bertambah. Bahkan lagi nol. Iya, kadang tambah kurang. Ini yang mestinya kita pikirkan. Jadi sistem hitung-hitungan ekonomi. Jadi aja itu masa malah gratis. Jadi inanre, padahal iya ko melli wi 10.000 nalini. Di warung, tapi diminta uangnya 2.000 supaya dia bersedekah. Jadi ditulis bukan harganya, tapi mari kita ikut berpartisipasi untuk melakukan Jumat Berkah. Itu 1.000 rupiah nabbere nappa nala iyaro, engka tona tiket na tama suruga, dia juga sambil mendoakan orang. Itu penting dijalankan untuk yang menjalankan Jumat Berkah ini. Itu luar biasa. Dan ini yang banyak orang tidak tahu. Itulah sistem yang dilakukan oleh Yahudi untuk menghancurkan ekonomi kita. Sehingga namona balu sempo baranna tetap dia nulle kalah. Karena memang dari dana sosial dikelola. Nah, ini opini tuli melo mi gratis. Iya. Kemudian, saya luruskan sedikit. Untuk Jumat Berkah, banyak orang salah paham. Jumat Berkah itu tidak sempurna. Biasanya Jumat Berkah itu dalam kitab I'anah, itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. Jadi, massidekkaki dengan dua unsur sedekah. Jadi, sedekah makanan dengan sedekah uang. Rata-rata ini, kalau kita mengatakan Jumat Berkah, itu cuma makanan. Mestinya makanan plus engka dina, namo 2.000 mi rupiah tapariampello, tapasibawa iyaro makanangnge nappa tabbagiang. Kemudian nanti selesai sholat Jumat, jangan di masjid, pulang ke rumah, sholat sunat hajat dua rakaat, kemudian berdoa. Itu dijanjikan doanya pasti mustajabah. Itu di kitab I'anah. Iyo, kuidi mabbere bawang ni. De to dillau doang. Sebenarnya Jumat Berkah itu fasilitas nalengi Puang Allah Ta'ala. Rasulullah juga supaya langsung doata itu diterima. Jadi jalurnya itu, jadi massidekkaki ko elei, tapi dua unsur, makanan dengan uang. Makir. Jadi yang massidekkaki, aja na mulai dan misalnya tujuh atau 10, 11. Ya ku ya apa ganjili aja na genap. Tiga, tujuh, begitu. Jadi 11 dikasih ganjil. Nappa makanan sekaligus uang. Iya ko 5.000, 5.000. Iyanaro taro untuk sumbangannya, tama-tama ko. Kemudian kita sedekahkan. Nanti setelah selesai sholat Jumat, kita pulang ke rumah, okkopi bolata, tassempajang sunnah hajat dua rakaat. Kemudian setelah itu memohon kepada Allah. Itu doanya mustajab. Itu yasengnge Jumat Berkah. Apa boleh itu majjuma nampai pake itu millau doang na ya, ya sidekkang. Tapangulu ko Puang Allah Ta'ala. Puang, engka amal kebaikanku nae, barakka'na ya Puang, saya memohon kepadamu. Tilem, aja tilem. Cuma memang di situ kita bisa menggabungkan sekaligus pakai Ismul Azam, ketua millau doang. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabb khaliqa kulla syai, rabbullahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nampa bisa kita tambah dengan membaca salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati, kemudian bermohon. Tapalamu? Iya ko marejjingi, iyana salawat istighosah tapala, tapi itu dibaca 33 kali baru berdoa. Termasuk kalau dalam keadaan berat, oh, sessaki, langsung pakai salawat istighosah. Dia itu tidak pakai Allahumma sholli. Langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Kemudian berdoa. Depa ni apalan. Saya ulang dengan pelan, Bu. Apa lagi? Ini saya dapat dari salah satu zuriat Datuk Kalampayan. Itu di Kalimantan, dan memang saya pernah diajari sama gurutta, cuma saya tidak hafal ujungnya. Biasa sipolo mi wapala. Nanti saya minta langsung, baru diajarkan langsung. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, tambah enggak kira? Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Ya, ko de tapalai sabarang. Seyogianya itu kalau kita mau meminta sesuatu yang berat, itu dibaca 33 kali, kemudian kita berdoa. Itu pertolongan langsung. Itu makanya disebut salawat istighosah. Termasuk minta hujan. Mipake millau bosi, melo ipake untuk banyak hal. Ya, tapi ya dibaca 33 kali. Usahakan dalam keadaan ada wudu. Makanja narekko ibere sellengi jo Nabitta. Ka dua tu parenta, Pak. Kadang-kadang kita cuma kerjakan satu. Kan parenta ko agamata lokko Nabitta tu dua, mengirimkan salam dan mengirimkan salawat. Makanya namu tu ustaz ko maccarama pada itu makkeda, mari kita mengirimkan salam dan salawat. Padahal iya nabaca salawat. Gitu. Makkeda mengirimkan salam dan salawat. Aga salam lokko Nabitta? Salam dan salawat beda. Kalau salam terkoneksi langsung. Jadi, bere sellengi Nabitta untuk menyambung. Tapi narekko salawat itu minta syafaat. Kasih salam. Makanya ko mengirimkan salam itu, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu salam. Makanya Nabitta, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam setiap orang yang mengirimkan salam kepada. Itu barakka'na tu bere sellengi Nabitta. Makanya dua tellu tau panrita makkeda, iya ko meloki mannippi siruntu Nabitta, jalan pintasnya itu salam. Jadi bere sellengi Nabitta. Tapalamono nato. Kami kamu. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Apa? Taha dengan Yasin itu nama rahasia Nabitta. Disebut dengan Asmaur Ruh. Magi yaseng Asmaur Ruh, makanya itu karena dia itu dua nama itu. Cuma iya asengnge marepa itampu narekko to massalawat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Itu makanya Taha dengan Yasin itu adalah dua nama rahasia Rasulullah. Disebut dengan Asmaur Ruh ala Nabi. Makanya sering-sering membaca itu supaya terkoneksi. Iya. Jadi ko salawat, nah, itu doa. Nanti Rasulullah menjawabnya. Itu barakka'na. Makanya, iya idi, Pak, iya tu ampai salawa'e mancaji wajib di dalam sempajang. Iya. Na degaga tau nautus Puang Allah Ta'ala, Pak, mola manengngi sininna perjalanan kehidupan, nisseng kada kenroki melo lao, kega yola matu, kenroi wedding tassala tauwe, kenroi wedding icalla, kenroi wedding mabbere syafaat, Nabitta itu Nabi sudah tentukan. Makanya, iya ko to idi tau lino, iya bere, oh, pesan apa? Iya ko degaga amalan tulle pigau, kecuali sholat ini tadi, tidak boleh ditinggalkan. Cukup sholat. Iya ko degaga sikkiri tabaca lainna, cukup salawat. Aja tasalai. Apa iya salawat nomor siji ampunan, nomor dua asalamakeng, pammase, nomor tellu syafaat. Degaga ibadah mulle tanggungi tellu-tellunna, Bu. Nasaba magi, iya ko massalawaki lako Nabitta kaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lako kita ke-10. Kan begitu. Makanya, magi na makkeda ke-10, sisemmo salawatna Puang Allah Ta'ala loko atanna, gennani napake salama lino akhirat. Ciceng, apalagi 10 kali. Yang kedua, salawatna malaikat itu permohonan ampun. Millau dongi malaikat turun Puang Allah Ta'ala supaya dapat dosa. Itu kuncinya. Dan Nabi itu dilaporkan, engka malaikat jemput itu salawat. Nappa nantara lako Nabitta, nalapor, Yanu bin Yanu, Fulan bin Fulan. Laiteppu asengnge, iteppu to asenna ambo'na tau massalawat, sehingga Nabi mendoakan. Itu baru. Iyanatu ampai doa pasti diawali dengan salawat. Meki matinro usahakan tajaki salawat kita. Kemudian, iyaro sempajangnge, Pak Bu, kunci memang. Magi nakkeda kunci, nalamana tu tau panrita. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge goncinna sininna decengnge. Magai engka sempajang yaseng sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Nasaba iyaro meloi jama dalam seharian atau satu minggu ke depan atau satu bulan ke depan, assempajangengngi yolo nappa tajama. Meki mula-mula mabbukka balu-balu, aja tabukka yolo, aja takkeda, de, istikharakan dulu di hadapan Allah. Minta supaya dia memberi petunjuk. Meloki minreng, usahakan istikharah dulu. Aja nani makkali-kali makkeda, seko mo wala pangalli sesso. Iya ko ganna isula berarti seko barassi, wedding moka minreng seko. Cocok ni ko lancar ni. Iya ko de na lancar, aga beda kau. Makanya istikharakan. Degaga tau naseng Nabitta massessa kale narekko istikharah. Nasaba Puang Allah Ta'ala monroi massaraka urusammu, na iyako alena namalekko cenningeng ati, bismillah, jokani. Dena masussa iyatu. Magi na mega tau masussa? Karena dia tidak menitip masalahnya kepada Allah. Iyanatu nakkeda, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. Bettuangenna, iyako perjalananmu, okko ko sempajangnge. Mala petunjuk. Aja namunapi massempajang nappa melo doang. Iyako sujud paccappurengngi. Iyako tabaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, leppanni okkoro. Na iyatu Fatihah kan dialog, "Bismillahirrahmanirrahim." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala majarra paccarinna, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnai sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim. Puang maraja makkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Iya mappunnangnge esso kiamat. Iyyaka na'budu. Idi'mi Puang musompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang ringin lao tulung. Makkedai Puang Allah Ta'ala, untuknya hambaku dan untukmu. Maka angin launi okkoro. Aja ni palangsung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim. Maka magi itu na dimulai pamangilo. Atau ati ipake tapangoloi, makanya itu sempajangnge alat pakkakkasa untuk mangillau. Nasaba okkomi tu langsung, de napake perantara. Iya ko isaliwenna iyaro pake perantara, to sukkuru ko lettui. Iya, gitu. Ko isaliwenna to? Iwase saliwenna, sesudah salam berdoa, kan taniana. Taniana sempajang. Makanya sholat itu cuma passingkaruna dua. Kata bere takbiratul ihram, pabbukana, bere salam patutuna. Imonrinna siba yolona, tania sempajang. Iya koko kiro milo dong, pasti larinya ke malaikat. Nanti malaikat yang melapor. Emang kau pada kongka proposal tanah meki permintaan. Usahakan nak bicara langsung isi Bapak Bupati. Apa iya ko proposal taki boleh panggil ke Bapak Camat. Anu moko nalapor. Nah, begitu. Malaikat itu kan ada tugasnya. Apa itu malaikat itu tugas mana, Pak? Engka tugas jagai esso wenni, engka tugas millau doangengngi tau massidekkae, engka to tugasna banyak, mencabut nyawa, pokoknya malaikat, sininna malaikat, ke mana tugasna? Nah, yang melaporkan doa itu ada. Makanya Kamisi itu melapor. Nah, ini pangeloreng tadi na so Kamisi. Kadangkala langsung kita mau mengharapkan, Pak, kondisi sekarang. Makanya Nabitta setiap masalah yang dihadapi pasti sempajang. Iya nengka mo wattutta massempajang, massempajang. De na terikat tu. Ya biasanya sholat sunnah istikharah de saki maka mesti jama subuh, mesti jama tengah benni de. Ya ko tamassoi, tabutuh petunjuk, langsung imalo baik kemudian laksanakan. Kecuali ada waktu yang tidak dibolehkan oleh ulama berdasarkan hadis Nabi. Imonrinna assara. Ena wedding ko pura assara, lettu selesai mangaribi, selesai mangaribi matu nappa wedding tajama. Tapi ya ko iya, ko pembagian waktu. Apa waktu, mesti bisa pappasai. Nomor siddi, yolona subuh. Nomor dua, imonrinna subuh lettu wettu suruh. Nomor tellu, yolona mangaribi. Nomor empat, pallawangenna mangaribi isya. Yang kelima, sepertiga malam. Iya lima wettu e, aja lalo talalai. Iya ko weddingi dipappasaya, tapappisauni mabbalu ko mettama mangaribi. Tette siaga tatutu pesakku. Ampas. Iya ko macellai matanna essoe, sekitar 7 menne melona labu matanna essoe, engka pasura tabaca. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko taamalkan iya pae sura setiap maghrib, dalle'na iya tu tauwe pada wae bosi, de natteddu. Apa sura? Tapalamu, tapala biasa naro. Wallail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tabaca, ya ko de tapala, aja na tapala. Tabaca, yang penting tabaca. Tapi ri wettu macella'na matanna essoe, gangka labu sisenna. Itu sekitar 7 menit. Ya ko 7 menit melona tama mangaribi tabacai, selesai iya tu nappa tama mangaribi. Itu. Pappasempo dalle, iya tu de nappettu dalle. Biasa tu makkeda, engka pangelli iya ulengnge, mausu-usu, leppe madde sigaga. Iya, ko iya tu taamalkan, rezeki itu berjalan. Kemudian, pallawangenna mangaribie issae itu bukan waktu zikir. Ko iya, Pak. Saya sudah buka beberapa hadis, nah. Walaupun kita berzikir di situ boleh. Bukan juga waktu membaca Al-Quran. Tadi, pallawangenna mangaribie issae itu adalah waktu sholat. Makkeda wedding ga mangaji? Wedding. Namo tabaca tellu geso de tona marigaga. Wedding ga massikkiri? Wedding. Tapi kega istimewa koro antara mangaji, massikkiri atau massempajang? Kalau saya sholat. Kenapa? Hanya waktu maghrib isya ini antaranya ada sholat yang disebut awwabin. Yang menyamai sholat 12 tahun lamanya dan diampuni dosa selama 50 tahun. Kega saroki ko massempajangi sholat sunnah awwabin atau mangajiki? Manessa saroki ko massempajangi. Apa iya ko to mangaji, hitungannya bacaan Al-Qur'annya. Tapi iya ko to massempajang, annerrakanna koe makkeda Nabitta, pada ko massempajang sunnah 12 taung ittana. Itulah yang seorang sebut sholat sunat awwabin, engka to teppui makkeda sholat sunat taubat. Itu tidak salah, dua-duanya benar. Sholat sunat awwabin, magi diaseng awwabin? Awwabin itu kembali. Tau rewe, sholatnya orang yang kembali. Manya sarewe. Nasaba siessoi murusu lino ko Pasa Sengkang. Mangaribi Isya aja na tasalai masigie. Ko puraki massempajang mangaribi, onroki, reweki, te malao masigie massuna. Nasaba pura tasalai masigie, okko lino massappa. Kemudian maghrib Isya cedde ri wettunna, pakkegunai okkoro massempajang. Nasaba enneng rakanna sempajang mujama koe, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettanna. Iyaddampengi dosamu 50 taung ettana. Makanya ibadah yang paling istimewa antara maghrib dengan isya bukan zikir, bukan mengaji, tapi sholat. Tapi yolona iyaro, de nawedding to massempajang. Narekko macellai matanna essoe gangka labu sisenna, tidak boleh sholat. Tapi yang dibolehkan membaca Al-Quran atau zikir. Ite, tabagi berarti. Aja lalo tapasisele, melo labu matanna essoe massempajang. Sisenna pura mangaribi, mangaji. Lengi onronna, tapi de nasalah, jadi ko meloki mengejar keistimewaan, pasnya masuknya, paling pas. Makkiro, pada itu ko pejabat, maka dia ku iya engka, paling pas na aku ilau. Makkiro, iya ko polisi engka, paling pas keamanan ko minta. Bagaimana keamanan? Iya ko bendahara keuangan, bendahara keuangan yo ko tu mako makkiro. Jadi iyaro kehidupan pura napataka Puang Allah Ta'ala. Iya ko melo ko rewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala, ibadah besar nilainya antara maghrib dengan isya sempajang. Disebut sholat sunat taubat, nasaba iya ijama iya sempajangnge cicangnge 50 taung dosa iyaddampengi. Iya nanengka istilah umuru maponco tapi mabbarakka. Aga sa mabbarakka? Kualitas, bukan kuantitas. Iya ko makkedai kualitas berarti nilai. Iya ko makkedai kuantitas, kuantitas nilai. Iya ko kualitas itu, boleh dicontoh makin. Siuleng, 30 essona. Iya ko ijamai awwabin e ciceng, berarti 12 taung nilaina sempajang. Ikali 30, berarti 360 tahun nilaina umurutta, ko tajamai sempajang sunna awwabin e setiap hari dalam 1 bulan. Lalenna siulengnge tercatat umurutta massempajang 360 tahun. Padahal nappaki siuleng tuo. Iyanatu nengka tau tercatat umurnya cuma 60 tahun, tapi di kitab catatan ibadahnya tertulis 50.000 tahun dia beribadah. Iyana riaseng umur yang pendek tapi berkah. Iyanaro tasappa, apalagi di to macoa-coa, kura-kurangi itu lima sappa dalle, mappammulai kallolo, de pernah botting na tuli sigang rusu lettu matoa de mo beraja. Nappa ni ana sessa le, pabbunu tau iya tu. Iya, kura-kurangi, Pak. Issemmoga je prinsipna dalle. Mesti nakalinga pappasai. Issemmoga prinsipna dalle. Depa nato jaji, napattentui Puang Allah Ta'ala dalle. Depa nato jaji. Rezeki sudah diukur. Kitab itu ditutup ketika kita lahir. Pena itu disimpan di Lauhul Mahfuz, rezeki itu tetap terancam. Yang kedua, engka malaikat disuruh bagi. Malaikat itu melihat di mana rumahmu dan kapan dia harus mengangkat. Jadi aja tamalasa, makanya rezeki itu tidak diberikan kepada siapa yang bekerja dan juga tidak diberikan kepada siapa yang pintar, tapi rezeki diberikan kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Prinsip. Iya tu dalle e, tania tau macca yale, tania tau mabbalu e, tania tau makkareso, tania to tau jagoe mappikiri, tapi rezeki diberikan oleh Allah kepada siapa yang Dia kehendaki. Engka tau de natamma SD, tapi dalle'na malang-alang menre, gangka tujuh turunan de nulle cappuri, padahal de nakkana sikola. Otakna tidak berpikir bagaimana mengelola rezeki, de namacca, tapi dia pekerjakan doktor dari Amerika. Doktor pole Amerika, massikola ekonomi, doktor ekonomi, rewe mancaji anak guru ko de natamma SD. Rezeki tidak melihat siapa yang pintar, tapi dia melihat siapa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi aja takkana, iyappai sogi anu, jago memangngi maddeceng, yakin jagona te mappikiri na sogi, de na gaga, de na nanre sapingnge, apa de na jago sapingnge mappikiri. De na gaga, le na sapingnge sibawa manu eko akkalan manite jokka nappa wedding mallolongan dalle. Ini penting tapaham. Jadi aja takkeda iyappai sogi anu paga baca-baca, ko baca-baca, Pak. Namo ta baca maneng baca, ko de memang to gaga lalenna. Allah tidak tetap. Apa ini baca-baca di pasogi te, de na ustaz mamotor, maka perlu tu mana ustaz dalam acara. Dan isa ustaz e padona na sogi ro. Tanah ini gare. Iya. Ukuni rumah dasar. Kurang apa? Tapi mari, Allah tetapkan rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja, bukan kepada siapa yang berdagang. Tidak. Iya ko takko de mabbaluki, leteanni iya tu. Leteanni. Di majami ko de gaga letenna dalle yakkibua. Iya ko engka wae meloki majjenne, akkibuaki laleng wae, salah, mappakarang. Tapi de na iya maneng nasalangi yakkibua itu, lari maneng dalle'na waena. De. Makanya pekerjaan bisa sama, tapi nasib bisa beda. Pada-pada mabbangung sarang wale, sideppe topa ciddi natamai sarang ciddi de. Pekerjaan sama, tapi nasib bisa beda. Magai Puang Allah Ta'ala pattentu itu. Tawakkalki, aja to masussa, iya dipake, Pak, de' sussa. Makanya to pandita makkeda, siko metto tu lo nanong apa malakka. Tapi makkareso, nasaba tania galakna te makkareso. Tapi magi to makkareso, nasaba akkaresona te sappa dalle itu adalah jihad di hadapan Allah. Jadi ya ko loki pasae appalanna tala, tania dalle, imonri metu dalle. Kada meka ko sapparengngi dalle halal keluargaku nangka wedding pake untuk agamana to Puang Allah Ta'ala. Namo 2 jam itu dapat ko pasae maraja toni appalatta. Namo dia kata pengelli, mage sarungi usul modi karena niatta untuk ibadah karena Allah. Iyo, ko miko tolong pasae makan dia, iya kamajarang karedi. Gangka mau makaredi naurusu. Ini penting saya sampaikan. Jadi mesti kita pahami ya. Iyanatu nangka makna kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya." Engka ni. Wa mahyaya wa mamati, nappa lillahi. Makkeda koro lillahi rabbil alamin. Atuo-tuongeng amateang. Iyanatu makkeda, iyanatu nangka istilahna jamaah tabligh iyaro. Dunia sementara, akhirat selamanya. Apa iya ko linomi munawa-nawai, linomi muniakeng, okko tommi tu lino mulolongeng. Tapi iya ko akhirat, mulolongengi linona, mulolongengi surga. Tapi mega to salah paham, pahami ero makkeda dunia sementara, akhirat selamanya, masalahnya jamaah linona. Maksudna iyaro, iyaro jama-jamangnge mujamae niakangngi untuk akhirat, aja muniakangngi untuk lino, nasaba iya ko lino sipolomi tu allalengenna. Okkomi lino naselesai, de tu mulolongengngi esso monri. Iyanatu nakkeda dunia sementara. Aja tosi makkeda dunia sementara, de nakkareso ko lino, iyanatu yaseng tau pusang. Iya onrong ko lino, onrong makkareso, tania galakna tae makkareso, tania to accana, cuma lalenna dalle'e engka yaseng leteng. Itu proses. Jadi lamuki, abuka-buka muki, abaluki, namoko mitu wiri batae. Idi makkeda degaga wedding pattana-tanangi, degaga rakko stase, tinau ya nuna tae maka tonroi mattana-tanang. Ya ko degaga malengi. Pammula Sengkang lettu Jakarta. Lettu mo Pare-Pare, mattongeng matota duppa. Itu. Yang penting makkaresoi, de'mi na cocok, ko degaga, letenna taro. Mesti engka jalurna, na jalurna dalle engka 78. 78. Engka makkareso, engka millau doang, engka to laleng. Engka tu 70 lebbi, masa na napusai ki ero na 70 tu lebbi. Iya kene ciddi ni simatai nyokoro. De, maega letenna dalle. Iyana tu ampai aja ko kana jama te to kaciu-ciu to palokoro. Mabbalu apa gitu? Oh, mabbalu apa mana? Apa panas, apa panas, apa panas, apa? Oh, kemana mabbalu apa? Beda warung. Awe. Panas aja siro tarang. Ini kan dia. Ukkuru kesalahan tadi, nasaba liaseng iyaro palakui tania. Meni yakkibbua lalenna dalle, idi mani, nappani, iyako engka aga-aga tajama, na mammula menre dalleta, tatullu-tullui, aja lalo talette, mage, okkui tu monro baituna dalleta idi nataro Puang Allah Ta'ala. Iyanatu namega tau bangkerro, nasaba mausaha beppai na menre-enre dalle, na gangka mabbalu oto. Sisenna mabbalu oto, nasalai mabbalu beppai, macam mati, nasaba matti waituna. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, tau matoa, tau mappaseng, agi-agi monroi na mappammula mumadeceng, aja mututu'i narekko meloko madeceng selamanya. Iyana namega tau makkoro. Wettu pammulanna malanro-lanro lawang, sisenna berhasil, oi, mabbalu ruko. Oh, mabbalu ruko, make usahana. Napappisau iyaro nasa-nasa. Ai, salah ini ya, madodo paling poleanna ini. Iya, man, di situ nanti akan stop. Nasaba matti dalam tamu dalle. Karena masing-masing orang itu ditetapkan jalur rezeki tersendiri. Maka dokko nanti di dalle tai. Aja na takalete-lete, lo topa koro maccu mabbalu apa? Mabbalu putu de, lo topa mabbalu putu. De na koro putu dalle tai. Kami jauh deh karena. Aja na tu mambela mala dasar. Pajalaina bawang pada-pada kolopie. Jala nanti pada-pada, pada-pada nappe engka pala engka de, pamme makkoto. Sibawa jokka, sigande topa. Sidappe madde, paccingi tuli maggetta, cingi tuli sula di matana, masa iya. Mage, pekerjaan bisa sama tapi nasib tidak, karena Allah yang menetapkan semua itu. Iya. Aja tamelo sibacci-bacci, mabali bali balutta, de, sisa name malengi onro. Pokokna aja nasaba pada muganggu matu balukku. Namo tasukku balutta ko dalle name matto tatta lokko tu. De gaga. Iya to ko dalle tame matto. Namo poto tabukka ko tu maka loppo. Ko cia metti dalle to lima lima mita we. De gaga. Itu diyakini nasaba mage Puang Allah Ta'ala matoroka. Ko engka malaika, nita malaika e ri bolamu. Nisseng to kega wettu nabawakko, nisseng to siaga dalle pura napattentokko Puang Allah Ta'ala. Maka yakini itu supaya de namasussa pakkalino. Wai sijanni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.